Sut fydda ti'n disgrifio dy hun? Gweithgar? Brwdfrydig? Gwirion? Pam dewis gosod y gadair yn fan hyn? Wel, da ni yma yn Llan Dŵ, ac felly mae lle naturiol i mi ddod. Dwi wedi bod yn dod yma ers 2 flynedd, a gobeithio y cae fynd o yma yn hapus. Sawl steddfod genedlaethol wyt ti wedi ei trefnu? Wel, hon fydd y seithfad steddfod ar hugian i mi fel aelod o staff y steddfod, sydd yn oes o deud y gwir. Beth yw'r cyngor gorau gest ti? Am nes ti wrando? Dwi'n meddwl mae'r cyngor gorau dwi wedi cael rioed oedd mod i fod i drin pobl fel swn i'n licio cael yn rhin yn hun. Ac dwi yn trio gwneud hynny bob amser, mae siŵr bydda rai yn anghytuno. Os cystadlu yn lle trefnu, ymha gystadlaetha, dim cystadlu o gwbl. Fedrai ddim canu, fedrai ddim dawnsio, fedrai ddim barddoni, fedrai ddim tynnu llun, felly dim cystadlu. Atebion sydyn. Pel droed neu golf o ddau. Pel droed, oherwydd bod fi'n gefnogwr mawr i Maniw. Golf, dwi'n mwynhau mynd allan i chwarae golf efo'r hogia, ond ddim yn golfwr arbennig o dda. Wythnos yn Eisteddfod neu Mallorca? Wel, swn i'n licio dau Mallorca, ond ar hyn o bryd mae rhaid fi ddeud Eisteddfod. Dawnsio gwerin neu ddisgo? Disgo. Sut Eisteddfod fydd Eisteddfod y fro yn y fan hyn? Wel, dwi'n gobeithio bydd hi'n Eisteddfod hapus, dwi'n gobeithio bydd y tywydd yn braf, a dwi'n gobeithio bydd pobl yn heidio yma o'r gogledd ag o'r de. I gloi, sut brofiad oedd y gadair i ti? Profiad braf iawn, dwi'n gwir. Dwi'n byw cael yng Nghadair o'r blaen, a dwi'n gwneud lot o obaith o gael byth eto, felly profiad arbennig o dda. Diolch yn fawr.